éducation physique, Monsieur le Président de la Fédération camerounaise de football, Monsieur les autorités sportives, politiques du Cameroun, chers coéquipiers, anciens et joueurs en activité, Mesdames et Messieurs. Lorsque le président de la Confédération africaine de football, M. Ahmad Ahmad, m'a fait l'honneur d'être choisi pour parler en son nom et au nom de l'institution qu'il dirige pour cette cérémonie, j'étais partagé entre deux sentiments. Savourer cet honneur de représenter l'institution fêtière du football africain et mourir de stress pour trouver les mots justes, pour parler d'un aîné, d'un immense footballeur qui a bercé mon enfance. J'ai fini par me dire que le destin a des mots et des images, que seul lui sait agencer. Mais avant de revenir sur l'émotion qui m'anime ce soir, je voudrais délivrer à la famille si durement éprouvée et aux autorités camerounaises et à tout le peuple camerounais le message du président de la CAF qu'il a tenu à vous passer en cette occasion si triste. Le président Ahmad Ahmad m'a chargé de vous rappeler combien l'illustre disparu était symbole du football africain. Combien l'institution qu'il dirige a été fière de le voir activement à la cérémonie du tirage au sort du CHAN, ici même à Yaoundé. Cette image seule suffit pour vous dire ce qu'il représentait pour le football africain. Combien de capitaines de sélection en Afrique peuvent se targuer d'avoir conduit leur sélection en quart de finale du Coupe du Monde? Ils sont 3. Stephen Tato, en plus d'en faire partie, en est le premier. Les drapeaux du football africain ce soir sont en vert, parce qu'il est important de s'arrêter pour célébrer ceux qui ont écrit son histoire. Il restera un symbole, un précurseur, un monument. Le président de la Confédération africaine de football m'a demandé de présenter ses sincères condoléances, celles de l'institution qu'il dirige, celles de tous les footballeurs africains. Comment finir sans dire ce qui personnellement m'anime ce soir? La tristesse forcément, mais surtout la fierté. Fierté d'avoir porté le même maillot que lui. Fierté d'avoir porté comme lui le brassard des Lions indomptables. Fierté d'avoir échangé longuement de son vivant avec lui sur la question, oh combien épineuse, du regroupement de tous les footballeurs pour le développement du football camerounais. Il était un artisan humble, efficace et facile, et beaucoup confondaient à la lâcheté. J'ai côtoyé beaucoup de footballeurs, ici comme ailleurs. J'ai vu très peu qui acceptent de s'effacer pour les autres. J'ai vu très peu qui acceptent de s'humilier pour les autres. J'ai vu très peu qui acceptaient de rester dignes, même quand les vents de la vie voulaient les emporter. Et Stephen Tato, mon grand frère bien-aimé, était tout cela. Mon regret aujourd'hui est de n'avoir pas bouclé avec lui et de son vivant la reconstruction de l'architecture de la solidarité entre les footballeurs. Je veux lui dire, et j'espère qu'il m'entend, que je ne vais pas m'arrêter en si bon chemin. Ces conseils, ces engagements constitueront la semence qui nous aidera pendant la saison des récoltes. Je me tiens disponible pour sa famille et les jeunes footballeurs qu'il a toujours encadrés. Le football était ta vie, père, parfois au prix de ton honneur. Tu n'as pas semé dans le vent, je te le promets. J'en prends l'engagement ici devant tous. Merci pour tout, chers aînés. Merci pour tout, chers aînés. Merci pour tout, cher père. On aurait aimé te voir plus longtemps. C'est pourquoi la douleur nous ronge. Mais ce jour devrait être un moment de célébration.
Tu as été l'un des grands architectes du château, des respects dans lequel le football africain se déploie. Nous sommes donc heureux de t'avoir connu. La Confédération africaine de football est fière d'avoir eu un footballeur de ton rang et de ton talent. Là-bas où tu vas, tu diras Mbappé Lébé, Théophile Abega, Mayeli David, Benjamin Massy, Marc-Vivien Foué et autres, que le football camerounais en particulier et africain en général leur dit merci pour tout. Et ne les oubliera jamais. Repose en paix, Père, et que la terre de nos ancêtres te soit légère.